Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madi hamu saluhutna damang dainang nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Umubi matong di hamu amanami inanami nasetotong satia payutihut channel YouTube Kristo Aritron. Giat marguna di tonga-tonga ni pakubas yotak. Titikion naik tangi honot tama hata ni debata. Gabe ojahan di minggu kantate tanggal 15 Mei 2022. Nadienet sian buku 2 Musa bidu 15. Mamuka sian ayat 10 sia. Rodi ayat 20 sada. Omah hatani tuhatta tapai hutihu ma di bagasa tuhatta be. Ai bongot ku bagasa laut doho dani Firaun dohot akka huretana. Rodi parsihudulna. Jadi di pasuang Jehovah ma akka aek ni lauti. Mangalaku pinasida. Alai anggo hala Israel mardalan dinama hiang donasida di tonga-tonga ni laut. Tungi ditiup si Meriam boru panurirang. Diboto ni si Aaron odap sada di bagasat tanganna. Dala ruar sude akka boru-boru marudururut mangihuton ibana masih tiup odap nabe. Jadi marede tari parmasi Meriam tunasida. Marede mahamut Jehovah. Amar mulia situ tudo ibana. Hoda dohot parsihudulna diusopon tu bagasan laut. Amen ido anggo sahakna. Damang dainang nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Nagabe tema manang topik di minggu kan tateon didok marede mahamu di debata. Marede mahamu di debata. Molo makatai hita taringot tuna marede manang nyanyian. Adong do amanginang sahalak profesor Margoar Daisy Pencourt sian University College London. Ya didok ibana tongonon. Sejumlah perubahan akan terjadi di dalam tubuh manusia justru ketika kita sedang bernyanyi. Imana ya didok ibana. Diulangi madok kata nisi Desi Pencoton. Didok ibana sejumlah perubahan akan terjadi di dalam tubuh manusia justru ketika kita sedang bernyanyi. Asas ya perdohani naing dohonon nisi Desi Pencoton ma ditiki maredde hita manang uju maredde hita tasitongna mapakor hodona taulai pamatakta. Lapatanna adong do pakor honni na maredde hita di tonga-tonga ni pamatangta. Jala yang hasil penelitian niakkan namalo perupani manang para ahli dibahid do sada kesimpulan bahwa hasomalan namaredei macairing gaddoin nai tuhahi pason ni pamatak. Adong doin na manang napiga manfaat ni namaredei mangihuton nakka padebisu manang namalo. Molo mareddein na kita naboy doi hamok kadongan gabe mangorui hormon stres. Amar lapatan molo tiki adong pikirat tanamat teborat, molo tiki adong kejenuhan di bagasan mulutna. Boydo gabe lubangi molo maredde hita. Jadi maredde atau nyanyian adalah salah satu hal naboi mangorui tingkat kejenuhan manang stres. Napa dua hon mangihuton nakana malo molo maredde inna hita boidoi melatih jantung dohok paru-paru. Jadi
titik kimaredehi tainna gabe terlatih do jantung dohot paru-paru tai. Jala na asing muse mandok molo ikimaredehi ta naboi doi payason saluran pernapasan. Jadi gabe tabo ma inna anang lubang mainna saluran pernapasan ini uju namaredehi kita. Jala didok do muse bahwa bernyanyi itu dapat melepaskan endorfin yang membuat kita merasa senang. Jadi boi doinna peluahon endorfin manang kadar di bagasat pamatak tahun na boi mampai sunak tahilala. Jala boi doinna muse namaredei manaba imun manang kekebalan tubuh di tonga-tonga ni pamatak. Hamok kadongan nahina holongan maredde manang bernyanyi sasitongna dada hola bermanfaat manang margunai upamatang manang perdaging kota. Hidup bahen mulu adonga keperpunguan di huria nangak kepertanyaan ngape sai ikonarong do akka edde disi. Asa dada holat tu pamatang perdagingon bermanfaat paredeoni alai doho donang tu partodiot. Jalabui madohonon ia edei sada unsur nasuboi sirang doi di parsobao ni halak Kristen. Ai molo dipatu pahalak Kristen perpunguan mamuji pasangat debata sai kanarong do di partording ni acarai akka edde. Jala memang sahalak reformator ni huria namargoar Martin Luther ya ada do ibana bahwa di bagasan akka edde puji-pujiani adong do sadahuaso namat tegugu naboi pasidik ko nakatod di nahudar nang akka ibolis ke asas yan nakahatorangani takas mataboto bahwa edde sa sitlongna mapakorhod doy tungolu perdagingon lumubi nang ngolu partodiota. Asa urok matuhamu molo marguna do hape namaredei hamok kadongan maceriko do ulah honoton jalah ngolu honoton odolan ni topik di minggu kantate nama dok naking maredde mahamu di debatak. Hamok kadongan minggu kantate naing majuhita laho mangedehon sada edde nai baru di Jehovah. Jala molo didope edde nai baru dada namar lapatan ikon edde nai baru di surat manang diciptahon edde manang edde nasuheadope di eddehon. Edde nai baru na pinangido ni minggu kantateon ima edde narosia roha dohot di naibaru. Edde naibaru ima edde narosian pangauhonon diakana masa di perjalanan ningulut. Asaboi madohonon ia edde naibarui naruar doi siap pamangan alai di suara hosiar roha perbagasan jala dipatu begehon sian nasaroha dohot pakilala. Jala taula pemaredde lumobi akka edde puji-pujian tasitong nagawe sada dalat tadoi laho makkamulatehon saluhut pabahenan ni Tuhani disadok parnguluwatta. Urian itu hatta turpuk jamita di minggu kantate sadarion somaldo diguari edeni si Miriam. Nah dia deho nak kaparapuan ni hala Israel hatiha manari pari laut rara. Jala edde pujian nasida do itu debata do bumai tuhaluaon siap perhatobanan Misir. Maredde do nakis si Miriam dot akka parapuani duktari parhara Israel yallau rara malua nasida siap perhatobaran di Mesir malua nasida
sian pangaleleyon ni Raja Parao lau ruar siat tano Misiri. Haluaonido na diet dehon nasida songod dalan nasida maka tidakon hagugoon ni Jehovah. Diet dehon nasida pangurupian ni Jehovah na patupa hamonangan di tonga-tonga ni ngulu ni bangsoi. Asasiani taida isi ni edeni si Miriami ima sada panadaon di papahenan ni Jehovah. Las ni rohabolon dung malua siap pangaleleyon. Ido apala ipola ni edde di bagasa kurkuhi. Dung ngasikok benasida malua siap gonggoman ni halak Misir. Daktar hahuan ni halak Misir be halak Israeli. Jala di parhatopok nasida do sude nama saida da ala ni hagogoon nasida manang ala ni hagaleon ni halak Misiri. Ala itu kolan ala hagogoon ni Jehovah do namar orang umokop nasida. Ido nama ngojar rohani si Maryam dohot akka paropuani mamuji pasangapot debata marhite na panguluhon odap takingan dohot maredde mamuji pasangap tuhatai. Kuria nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus molot apa hobar roha luaon na pinamasa ni Tuhani tuhala Israel di bagasan urkuhon marhite halongangan na dipatupa debata di laut nararai tapa hobar itu akan masa di pernguluatta rikodo sukunota dirita ganuk marsada-sada heado di lalaho natung matcay gajak tangan ni Jehovah mangod dihoko uju matcay galeho mengadopi parukilot do paraloan. Heado masa di pardalanan ni ngulum amanginang di patuma Jehovah sadatadda halongangani. Heado dihilalaho uju targogot to alai di palua debataho marhite tadda halongangan. Heado diadopiho uju marsahit to alai dipahisar manang dipamalum debata sahitmu. Wilala amanginang pergabus dohita molo pola tarok mangalusi suku-sukuni dakkea masai di perdalanan ning ulutta. Ulangi madok pergabus dohita molo tarok dakkea masa tadda halongangan ni debata di perdalanan ning ulutta. Atong molo heado masa saluhut nai ahmado honom mutaringot tusi data lukmaniako laho mangidehon habal gaon ni Tuhani data mama ni amared deho mamuji pasangapot Tuhani di golum kamu kadongan ganuk dohita marnida ganuk dohita maddai ganuk dohita makilala di papahenan ni debatai ay daktar baik kita sirang ia nak jadi-jadian di debata. Bahenido minggu kantateon manogihon akana porsea mamuji pabahenan ni debata. Mamuji pabahenan ni debata dada hola pamangan sabding alai narumikot ima ngolut tanah setoktong makatidakon dohot patuduhon pamujian di pabahenan ni debata nama narihon akan narikoti di perdalanan di ngulut tahun. Atom tamama hita maredde di Tuhani. Aisian hadiriyota ikon hati dakonotta do naswadong agia ahan na panguluhok kita ia soholan asini rohani Jehovah. Dilehod do hita ho sahanguluan. Dilehod do hita gugol lahu mangula ulaun nadenggan. Doho pikiran lahu patupa akka haulian. Galedon yang kitaon di perdagingon. Alai ala diodihod dohita dihagaleoni. Tarbahek kita doa manginang madungdung lobisian nata sakati. Da pabahenan ni Jehovah do isude. Da akka halongangan ni Jehovah do isude di ngulum. Urian itu hatta terjodoh hita saluhutna di minggu kan tateon. Mangedehod di Tuhani akka edde nai baru.
jala saur do itu ojahan di mingguta sadarion namadok maredde mahamu di debatan asa maredde dada holat taringot tu vokal manang cara bernyanyi yang baik alai buhado eddi magojar roham magojar rohatta laho mamereng at kapapahenan di debata di bagasan ngulu nauptadalani lapatan na di sihamu amang dot taminang taideo ma edde nai barwi parhite parange nai baru dohot ngulu na marhai baruon dijauhi ta asa markantate ala naung di patuba Jehovah do akka halongangan dohot akka hai baruon di ngulu tabe jala tabolus do akka arsa tabolus do parukilan dohot akka na manosak parnguluon ni haproteauta atong say manok tong marsaringar suarata marede lahu mamuji pasangap debata diganu partikian nang siganu pari naing mahita terus mangedehon ede nai baru pasangap debata dahola marhite pamangan naktangan alai sualuhut na matahe pamatakta mamuji ibana marhite pangalaho na toktong ibaru jala uduk manang hai baruan ni pangalahot tai sahat manang mapakkorhot kuma wakana adong di kuma liakta asalam tamba jol mana marlas niroha marede ede mamuji pasangap debata atau ngimata pahusor-husor imata hanguluhot di bagasan minggu kantateon sukum madirim amanginang boha didai hodo halongangan di debata mono didai hodo yatok salinai hudo marede mahamu di Tuhani pasangap maibana disudeakan masa di perdalanan mingulung debata mangaramoti hita asa ngulut taun ngulu natoktong marede pasangapod debata disadok panggul miton di muluka amin.